inga o le tua i le whaititia, ona rana tau singa, o rana le lei, o tau nuia e le nei tūna le aso. Le nganga fui oli me le nganga whaafi. Awa, le tuo le malo, whiunga i te akonu tina tua, tau whasu. Ia po le whiunga fo ia. Kali tasi. Ia po le whiunga fo ia. Tele tama, wala au ia i le tua. Ia whanau, o whaano, mainga, tu tele me tu taulangi. E tātou i mo whaafitai le tua. Ono nana mea lofa i le tutua. E tātou tāpua i le tua e ngā whaafitai. E ana tātou ngai atu ai i lona Malta. E mori atu ai lona sā. Whaawa wai i ino le tua. Aka pe foi o maina e tani mai ala. Ono le ala lofa i le tua a tua. O atu ai le whaasera raunga. E iai le whaamawhana whananga le tua. Tātou tāpua i le tua. Amu ia e whāno noa. Au a e whaamawhana whanaina i lātou. Blessed are those who mourn, because they are comforted by the Holy Spirit. E ngāna lea, lita mo whatu, whapea fori. E au roa. A inga whanau, whapea fori. Ko ia a inga e rua, ia me tu tele, me tu taurangi. E whaamu ia lea lea tua. O apo whea lava tātou te anga ia i Pere roi mata tuturu, ma tangi a wei le whanau no. O si le fia le tu. Wa wai le ngāna le tu. Le ui e sauno ai whaamu ia. Blessed are you who mourn, because Jesus and the Holy Spirit will comfort you. Whapea foi. I toi taimi. O iai le tātou tina i runga o le whongai le. E iai le whaamawhan whananga. E tātou tātou. O tua to whapena ino mātou o tua. Tere no mātou tu whasili o le ale mafua. Tere no mātou whetangisi o mana o nao. Pea i sea o mātou te ai. Pea te iane ai whilo no o ngānga le li i tu aso whapena i. E te lingi mai o. Uanga o whaamawhana whananga. O le ngata i le mātou mana tuaina. O lo so i fua. O opopua ngā pa ia. O lo sa tauro. Le malingi mai o lo toto pa ia le li ia ma le whaamamomoina. O lo so i fua le pona. A o lo to e tū mana mana. O le mafua anga le li ia. E moni e tuai o na o mai. Le nganga o whaamawhana whana. O na o mātou langona whaantanata. Pe leo a inga. Wai whai mai. Whai te tāna mai. Sa afi afi mai. So se tū o le rai. Ano mori le nganga whaamawhana whana. O na mātou. Maua leo lo manuia. Pe o na e sāu noa. Amu ia e whanau noa a wai whaamawhana whanaina. Loa ngā. Te ina. O ia o ainga e mese o tālanga so i fua na ina. Me no fua alo ma nai whanau la iti. I lea na wā ngānga le di ia. Le ia whaamawhana whanaina. Se i tu aso o mātou. Tu muri te ina i mātou i lungo le ala. Whaawa wā tiri lo vi inga i lona mauta. O mātou whaamawanuina lo suafa. Ona o lana mea lofa.
le tua ua sina le soifua i launga e wena. O a inga mafia. E le ngano le li ie o mātou whale tonu mo mātou se. Pāpea foi mo mātou tina. E le lilo e lau silwhanga. A wafi fi lau whaamanga longa. I la ua foi atu o ia i o au mele. Ai mātou te mori mo ina au, ana au penga o whaatotoe. Me whai mo fitu pula, ia ai mātou uma. Me whanau, pa ia o ainga, e mori mau a tiri no olo. E whama ngalo. I mātou uma, whatasi moro mātou tina. Toto pa ia o Iesu Keriso. Ano māma māma noi. Tātou malawa whio le ne Iesu. E iu me uma no lauvi ina. Lo suafa Iesu. Amen. Mai lo tātou. Aone mori atu tātou tina. Ia. Malta, ia tātou whai oele. Tātou ina i atua. Whaalaro, whakatai. Whapeu, whaipeu. Awola sua tamanga reo. Kako mapu yo li whale o umele. Ia, e whai wai kako sakinga. Ma whaloa. I faced a mountain that I've never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while, and Lord, please hear my prayer. I need you like I've never had before. Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus. I thought I could control whatever life would throw my way. But this I will admit has brought me to my knees. I need you, Lord, and I'm not ashamed to say. Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe.
te alofa moe. O te whane hene I laua fio le tupu Fiafia oe I lau nei wha le tana
Autagavaia Lutu family. Le lei o le tua e le lei oi tu la le aso a mai ilo tu tu fua sa mato ola fa moe a verivi inga wale fa fitai le tua ia ona o lana mea lofa e le soi fua wafu i lo tu tua a ko le fioma foi te an komi tina ma tua ia Taufaoa pou ia i le yaso ona o le wala au o le tua ia i lona soifua ia tātou whaafitai e pē le tua e le au noa ona o le mea alofa tā ua o toi fo i atu ona nganga ia te ia au tātou mori mawina ona anga le lei na tu uma i le soifua o tātou tina tātou te whaau au o na tausia whaau au na moli ai vi inga i le tua au tātou mori mawina o nā lofa e se o tātou tāpua i le tua ia i le nei o yaso o le nofo i le mea lilo o iai le sirisiri ese e mau o ia i le polo o le ona le malosi o malawa o te whape atu i le alii o lo malu o ia ma lo o atua o te whaatua tua ia te ia o a o ia na te lawe ina o i le mai lei o le whai manu o le wha mai o ti ai e te le matau i le mea matau tia i le pō ma le u whana whana e lele i le ao o le wha mai e whea i le pōngi sā ma le mala e whano ai i le ao te tea e pā u le to awhi i o tawhatafa ma le mano i lo tū tamutau ai le tai ane i a te oe e tātou tālu nganga pa i ai lo mātou fisoso an siri o le wha maa whana ina i mātou ina ue wha te tea le soi fua i la le tino a e a ami i lau me tō tino le nganga o lau au auna i o atu i lo nofa ali o le nganga o le oli le ie ui na tuai mai wanga o wha maa whananga a o mātou mautinoa e te fio i me nei whape foi e pa ia o ainga o whanau mausonga o tangi mai ala ona o le mawhai ona o mai e whama vai i lau ona le tua a o le tina o le uso i le ngā ruenga ia iai lo mawhana whana le ri ia mātou tālo ai tātou malau fio i le yasu o i li inga ia to e lo lau swafa Jesu amen tātou pese iwa surulua tātou pese Awhetai I ne atua e na tātou tūpu ai I na uana lo fafua ia te tātou Alleluia, fa feta
tupu mai wangani a luka ni tau koe wha o te white wina o fōia ia su mai o i tana o tumu o ia e lea nganga pa ia o na taita ina lea o ia e lea nganga i le mea tufua o whao so ina ai e te apolo i aso e whanga fulu whai mai e lea te apolo i a te awhai o le alo le tua i nga whetala iane ia i maa i e liwa reto tali atu i leo Iesu i a te e utusia e na me ai e ola ai te tangata na vina e lea e ia o te apolo whaari a te ia malo umore leo langi o se emolama whai mai lea o te apolo i a te ia o te avatu i a te oire nei pure malava ma lātou mo malu ma lo lātou mo malu o wā o tuina mai i a te au te avatu fo i a te oe i leo te manao i ai o le nei a whai te ifo mai i a te au e whai ma au mea umanei tali atu Iesu i a te utusia e te ifo i le li ilo o tua o nā ui a lava e te au ona i ai haftai i le tua o au lea manu ia e le aso e ui o le tātou wha maa vaenga i la tino ai te tonu lava le nganga tātou te le wha maa vae ma le tātou tina a wā ro o ola pēra na soi fua tau tua lona soi fua au auna o lona soi fua tā puai i le nei mauta pa ia o ainga ai mai se fo i whanau la iti ka pēna i tala e o mori ai le nganga whawhitai i le nei aso e ala se ngā ruenga fo i whamawhana whana mo i tātou e ala mai se le no whaalo ma inga o mai masani o le nofo i le mea lilo o iai le siri ese e mau oia i le polo o le ona le malosi i malawa He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. O le malu, o le atua e malu ai tanga te whātua tua. E paolo o le atua e malu ai tanga te whātua tua. O mana tu lava e maua le paolo i le la ina o tātou whaamalu malu e whaamalu. E po o tātou whaanga ina foi pūlo ma so se mea lava e maua ai le paolo. Ina ia saunga le mū mai le vevela. Ai mau fo le paolo ina o tātou i lalo se la au mawhala. Po se maota fo ima sono whapaolonga. Ina o whao popo i ei le angi malu o savili. Malongo ai i tino le lei. Whasiri ngā malosi. O le ngā te le tino. A o mawhau whaunga e whaua wenga ruenga o le aso. E le salamo ewa sfutasi whaitauina. O whata awa ina o se tautinonga mau tutu o le tusitala. I mea lele umana whaia le tua e lawe ina airo na soifua. A ve ai oia matupu. Le nuo le tua. Sa pau mai luma, pau mai tua. Pupua ngā. Whawhita auni o ngā ruenga. Ai wha mai mo mau a tāwita. O lava il maru tā pai o tuli e ia le whili. Le lamatia o le tangata o le atua. Ona o le whama oni ngā luenga le atua. Ngā luenga na wala au e iron matai e whai matai tai. Temi uma e lutia i puava o le soifua i tino. O le ngata i le ngā luenga o le ngase ngase fo. Ngase o le tino, ngase o le mafau. Sala ngona lava e tāwita le whatau wanga. Teimi e solo muri ai, au teimi ia. E musui ai e le nganga le atua. E whamalosi, o ia roto tele. E ulava laina,
whawai ono popo ngā wa whi tā o ngā ruenga ma le soifua. Ai sa maulawa le tō vai. Ono ngā ruenga le tō whia ai e le atua. Tu mau i le whātua tua. Tu mau i le paolo o wha malu malu mai o le atua. E maru pui pui ai lona tino. Lona mawhau whau. Toi mana tua ai e wha au au ngā ruenga le atua. Le tua e o mai e wha mawhana whananga. Le malosi e le uma. Le malosi e whai pēr. Ina o sul whai atu i le paolo o nā au. Naro nei vai tau fwoi le wha mai. O tele a tangata. O fwoi ai tangata lotu e tau tala mo le wha maano. O tu whisiri po wheo i eile tua. I nei vai tau o le koviti. Rangi a wha ma fwoi e o tu whisiri fwoi. Tsunami malolonga. O wheo i eile tua. A pēnā. E nei vai tau. A le whai mai tā vita. O le nofo i le mea lilo e eile siri ese. Le mea lilo lea. Mea lilo lea i tangata whātua tua. Le au wai o le tua i lona loto. Le au wai o le tua e whaanga ngana ina, ma wha au penga ina i lona ngana. Whātua tua lea. Whātua tua lea e te lia ina ai, le ngā pātia, mo le ololo ia i le ngā luenga le tua. E maua ai, whingota e wha au au, le ngā luenga. Ma mana tua ai, o anga ke riso. O anga nuu maanga whakerisiano ke riso. Na mafua ai o na tātou muri muri i a ke riso. E o mai aso nei. Ia mana tu lava. O lo sira fia ina, ma loo i loa i to tonu. O le mea na fia mai ai ke riso. O le no fale na i lo fina ngalo, ma lo kuru whai tau wā. O le fia mai o ke riso. Ma ona popo ngā. O mafu ai an tātou la vātia. Wā o lana anawa lea. O whi tā o lana ngā ruenga. Sa fo i ai le tua i le mea lilo e te tālo ai. Ai si le fia. Fo i lawa, Iesu. A aunga tāo na so o fo i ai Iesu. Le mea lilo e mau ai le siri ese o lona te mau. Wha maa losi. Whala e au, fau tua, e teimi o pōponga. Whatu anita, I think staying and living at home where God lives is diagnosed as living with God spiritually. God is our shelter, a refuge when we are afraid and sad, and also like days when someone dear is taken away. The psalmist's faith in the Almighty God as a protector would carry him through all the dangers and fears of life as of today. This should be a picture of our trust, trading all our fears for faith in Him, Jesus Christ, no matter how intense our fears. To do this, we must, and I say must, dwell and rest spiritually in God. Apena fwis whamanatu a luka, pia na whaitau ina. I le talia ina e keriso o mafu. Mawhatu ona na ngā ruenga whaola i le lorangi. Tā whilinga ma le mālosi o te apolu mwhawasosonga. O le tau whasefo i manu i tau o le malu o le pule ao ao. Au si whātu manatu le a luka. E le whina ngaro le li e whao ngāro na mana. E maua aire vi inga maitangata. Le ai lawa. Whina ngaro i ao ngā. Lana whaapaolo. O ina o ngānga. Ina ia whaola ina tangata. Maua e Iesu le paolo mai lona tama, le atu. Maua me uma me ia tau ia. Aina maua lunga ia te ia, le wha mawhana ina, o na so.
ma le motu o tangata. Ina ia manu māloa, lea manu māloa ia le fili. Paolo ngia whātasi ai, le tala le leia le atua, o lea na wala awina ia no tama. Ana tu le aso Paolo lea wha Paolo ngia ai, ma malo si au ita vita. Se mapuane te isi le Paolo le atua. Paolo e le tasi se me maua ai, maua umai me uma. La le tino, la le angana. Fatu manita o kina malo lo. Ai o ai ngai lua. Ai me se foi oe o tangi mai ala e ona le. O le alofa e le uma e le pele o lo tutua. Paolo le maua i nā. E maua i nei. E maua i sos taimi. Taimi e whānoa no ai. Taimi e Fiafia ai. E maua i Paolo lea. Ina o tū mauro tātou. Whātari tali, wale tari tōnu wha maone. I le keriso. E auna whai tā vita, tau mai luma, tau mai tua. Tua manoa o ngā ruenga o le tupo, le tai o le nuu o le au ona. Nga whapea nā fōi. I ona ni o ma ona pio. Ai na tua hai na Paolo le tua. Lona whātua tua e le uma. Le nganga nā e le aso. Paolo whamawhan whananga le tua. E ui na tuai. Ai o mai. O e si le fia. O mori mawina. Pa mene ngana tautai mata palapala. O tō le whale o tautai. Ua maua si Paolo. Se tua atu iai. Le whainga tā o le vevela. I lunga o le wasa. Wha malu maini au. Mo sa aune e to unu maini wanga. Se tali ai. Le vevela. O lea o ngā sami ma lea o ngā sami. Hape nā so nei. Whainga tāo na talia o le tuo o malo. Ka mai nisi masalo o le tua i o le sami. O wā ai ei mo teri tonu. Wa o mai a lea. Lea whale o le tautai. Au manatu. O le mea lilo lea. Le siri ese leo lea tua. Ina ua o atu lau whai tālo. O atu lau fina ngalo i lea tua. Tō mai a wanga. Lau Paolo. Lau wha marunga. Te tali ai fi tā whano noa. Au wala ese pa mawhan whananga le tua. Po ai whai mai o aina. O le tatalo mai, o le tāpoi mai. O le au mai a wātū. Au le mea lilo lea. Ina o tātou whasāngai. Ma le whā atua. E o mai wha mawhan whananga le tua. Pātu manita. Anai whanau. Pea nā fui le ngā mere au tanga waia. Me se fui tāo langa soifua. Pa ia o tō wainga. Ia o le mwhai o na hau mai. Au wha mawhana whana nā. Vei asa. Ka o tō Paolo ngia i le. E Paolo. Taufaoa. Lana na ngana. Lana tautua. Siana ata. Siana whai whanau. Siana tausi ainga. Siana tautua lotu. Sa o tō whaasau ai. I te soi fua o tia kono. Tina o afu. Isia awana whapaorongia. Ea ao le tua. Ea lea lau ave le tua. Ua mae ua tu umalia ana whi au. Ai leo. Ai leo ngase ai mangano. Ana o penga. Mo o tō uma. Ano mo whanau. Ea mai tātou.
te aile. Lo te ngā o lana whau tua. Sia nā taata, sia na leo le mu. Sia nā umai, sia nā vātu. Ia mō pēr i tātou mo le mautinoa. Tātou tena nofo pēr i nei, ai tātou te āngai le paolo o tātou atua. Paolo tu mau, talatu ni nei ola. I le tu e mau aise whanua noa. Te tonu e tere mau Paolo e whan tātou maua. A Paolo na e o mai ma toi mau watu. Pete iane. O le Paolo e maota o le li. I lona maa loe whaavau. I le toi la i nai seisi. A le roto Fiafia ma le tō file e mu monu. Le loto whaafitai. Vi i aile. Fatu monita and your children, families, and friends, let your beloved mom, your nana, your sister, aunt and in-law, and our best friend go. She is needed in the shelter of the Almighty God. Let your tears dry in times. Let your mourning continues for a little while the Holy Spirit dwells in you and comforts you, all in days to come. By entrusting ourselves to His protection and pledging our daily devotion to Him, we will be kept safe. Ia whamaise le nganga o le tua. Mo o tō uma. E maise la tō uma o tani mai hao. O no Yesu. Amen. O pese fitu tō. Tato pese. No fa o Yesu. Ua ma italo itane. Wow.
Mon lava vi inga le li ie le fa matala ina lo lofa. Wawa, e sa noa ma whitalai, ana le se mena no foi lau whanau o e whio e sao. Le nganga leo le loto whawhitai, wau mātou mautinoa, o i lunga o le nei malu, au whamawhana whananga. O le ua pele, loto mā nganga, au sili ai o na pele ia i mātou, la ua whio. Le nganga leo le whawhitai, mātou, so atu ai pēr ma le oli e sanga vi ia o a wa uma ona e uia le matui ma le ti ngā o le oti ma le whānau noa lea o mātou io e ina le vi ia ma ro pule whawhitai anga le lei mātou te tālo e whapena o le whaauawa o whamawhana whananga e le ngata i le neima ma le uma a o tau a inga o e la tau te si le fia o anu o whanau o so tino, so toto, so iwi o mawhau mai ma alolofa mai le ia whamawhana whanaina o e lo mātou atua o mātou te tāro tō teimi a mātou tāpena pena e whamawai e lona tino ia maua i mātou le mautinoa o e a whio i le mea nei e te whatau teia lo mātou whatau waa ma temi mātou te vai e. Ai ma mori atu le soi fua. Ia o ainga e lua le no whaalo ma nai whanau la iti. Mātou whamawai, mātou mana tua. O le mātou wala i mālo lea o uman sānia. E ala i lo wala au mai i tu aso e te whinanga loa i mātou te fo i atu. O whamana waina, mātou wala. Le li ie mātou te whatau waa, ma le ato toa. Mātou te tāru lawa. E whapea ina lau au na wai siru fia. O mātou se ma whale tonu. O eo le atua e tumu le alofa, ma le alofa whamangaro. Whamangaro mai lau. Tō te pa ia o Iesu Kiriso o mātou io ina ma le whamao. E ma māma māngalo ai. O lo soi fua ofo ina mai. Tālo ia lau lava suafa Iesu. Amen. Hello. Jai.